ngorok itu muncul gara-gara apa? Gara-gara perutnya nggak kuat. Jadi mulai sekarang, termasuk maaf perut yang buncit. Ya. Jadi kalau Anda punya suami yang maaf perut yang buncit, coba jadikan apa ya? Tantangan untuk Anda untuk menguruskan itu. Ganteng kan kalau suami, menurut saya sih suami yang langsing gitu cakep gitu loh. Menurut saya, nggak usah six pack lah. Ya. Tapi langsing udah cukup lah gitu loh. Seru gitu ngelihatnya kan. Jadi baju pun bisa beli yang kecil-kecil.